Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Al-ayah. Shadaqallahu maulana al-azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dzahabin fi sabilillah." Al-hadis, aw kama qala, amma ba'du. Sama'atal ulama wal fudhala, para alim, para ulama, para sesepuh, para tokoh masyarakat, akhussu bidzikri wa ta'zim, ajunan sè molja Kiai Haji Mundir Nadir Jundullah, mènangka pangasuh Pondok Pesantren Al-Furqan di Kodim, Gempora Tèmor, Pakotan Sumenep, sè bhâdhi aparèng bhâbhurghân è malem mangkèn ka'dinto. Sè abdhina molja'aghi ajunan Kiai Haji Ahmad Hanafi Hasbullah, pangasuh Pondok Pesantren Darul Karamah di Cabbing Larangan Luar, tor ajunan sè molja Kiai Haji Musyaffar Maun, pangasuh Pondok Pesantren Al Hidayah Larangan Dâlem. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai sè kawenang alèm, sè kasohor mandhâp asor, alos tèngka ghulina, lemma' manis dhâdhâbuna, sè abdhina ta' mabâ nyebbhut asma agung bâng-sèbângnga, alladzi sami'na wa atha'na. Sè abdhina molja'aghi ajunan Kopala Dhisa Larangan Dâlem, sekaligus Sohibul Bait, Sohibul Hajat, Bapak Saliman Sana' Bârâjâ, sè tantoèpon sangat parjhughâ tor jhughânan ghembhira, tor sadhâjâ parabhât pongghâbâèpon sè ampon adhâddhiyâghi dhisa ka'dinto, bhâlârâng kalarè tarèbung manyang, bârâs marè tèbung nyaman. Sadhâjâ parabhu, sadhâjâ onjhângan sè ampon alèngghi tè-majjhimèn è ka'dinto kalèngghiyân sè sami-sami bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Anglèbâdhi ator, alhamdulillahi ila Rabbul Izzati, mènangka pamojhâ tor pamojhi dâ' ajunan Zat sè Maha Tèngghi, sè ampon aparèng kanè'matan sè ta' èghâpangghi, saèngghâna kaulâ ajunan bisa sempat tor alèngghi è dhâlem lalampa'an sè sakalangkong nyennengngaghi, èngghi ka'dinto è dhâlemmèpon Bapa' Sani sè tantoèpon kaulâ ajunan èpakompol è dhâlem lalampa'an Dzikra Maulidin Nabi. Jhughânan haul para bângaseppo sè ampon katèngghâl momor dhâri bapa' kalèbun, èbhu kalèbun sakaluwarga, tor sadhâjâ masyarakat Larangan Dâlem, tor sadhâjâ para onjhângan, para bângaseppo sè ampon mendahului kita semuanya. Malar moghâ sareng ajunanèpon Allah èsapora'a sadhâjâ dhusana, tor malar moghâ ètekkellaghi amal bhâghussa, èkosodhâ amal jhubâ'na, tor malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ kèngènga barokah è dhâlem lalampa'an è malem mangkèn ka'dinto. Tor tambâ'ân amal ibadah sè katarèma mongghu ajunanèpon Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Sokkor pangabhâktè, shalawat sareng salam tettep kaator dâ' Kanjeng Ghustè, Nabbhi sè soccè, sè matèra atè, mataremtem essèna atè, kalabân èlmo pangaonèngan sè sakalangkong asrè, tor jhughânan ampon ngabâkta kaulâ ajunan dhâri alam kabudhuwân nojjhu dâ' ka sonarra alam pangaonèngan kalabân adhâsarraghi èlmo aghâma Islam, kalabân tor-ator jhughânan pamator. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Malar moghâ kaulâ ajunan kèngènga barokah jhughânan syafa'at paghi' bâdâ è bâbâna bhendherana Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, amin, Allahumma amin. Saterrossèpon, bi asma Sohibul Bait, Sohibul Hajat, Bapak Saniman Sanan Bârâjâ, abdhina arassa ètaburi emmas berlian, ghunong emmas berlian, dhâri rassa sakalangkong attas bhungana rabuna panjhennengngan sadhâjâ. Sè ka'dimma ajunan ampon alowangngaghi bâkto, ampon adhinggallaghi kawâjibhân-kawâjibhân è dhâlem bhâng-sèbhângan kaangghuy rabu dâ' ka'dinto kalèngghiyân. Tor abdhina Sohibul Bait ta' mangghi okara sè pas-kapas kaangghuy morok essèna dhâdhâ dhâri sakalangkong bhunga attas rabuna panjhennengngan sadhâjâ. Angèng sabâris tor mandhâr, jazakumullah jaza'al aufar. Malar moghâ Allah aparèngnga bâlessa sè langkong samporna dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Tor abdhina nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon, manabi è malem mangkèn ka'dinto ajunan sadhâjâ manggi'in kakorangan-kakorangan sè korang nyamporna'aghi, baik dhâri hidangan sè ampon èatorraghi otabâna sè bhâkal èatorraghi. Abdhina nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon, karna ka'dinto mènangka mèqdar sè ampon èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah dâ' ka bhâdhân kaulâ, Bapak Saliman Sanan Bârâjâ. Tarètan tor bhâlâ, tarètan sè sami-sami molja. Nyo'on sapora, tako' mè' abâ' sala, abdhina bhâdhi ngatorraghi anggidhân tarèka. Sè ka'dimma bhâdhi èawali kalabân pamaosan Suratul Fatihah. Èpaterros kalabân tarèka sè kapèng duwâ', pamaosan dhâbu-dhâbu agung Al-Qur'anul Karim fi Surat Yasin. Tor tarèka sè kapèng tello', pamaosan shalawat nabawiyah fi mahallil qiyam. Mau'izah hasanah mènangka tarèka sè kapèng lèma' tor bhâdhi samporna'aghi kalabân pamaosan du'a. Ngèrèng lalampa'an è malem mangkèn ka'dinto, awali kalabân pamaosan Suratul Fatihah sè bhâdhi èseppowè sareng ajunan sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Hanafi Hasbullah, pengasuh Pondok Pesantren Darul Karomah Picapi, Larangan Luar. Tor bhâdhi èpaterros kalabân pamaosan dhâbu-dhâbu agung Al-Qur'anul Karim fi Surat Yasin sareng Al-Ustadz Syekhul Islam. Tor bhâdhi èpaterros kalabân pamaosan shalawat nabawiyah fi mahallil qiyam sareng jam'iyah shalawat Al-Banjari Nurul Hikmah. Dan sè ampon kacabisân abdhina ngator ala hadzat tartib. Pamaosan Suratul Fatihah, pamaosan Surat Yasin, dan pamaosan Shalawat. èparassa'aghi pabudhângan lèbât dhâbu-dhâbu agung hikmah Maulidir Rasul sè bhâdhi èdhâbuwâghi kalabân na'-na' tor samporna sareng ajunan sè molja Kiai Mondir Nadir Jundullah, pengasuh Pondok Pesantren Al Furqan, Di'-Kodi', Gempora Tèmor, Pakotan, Sumenep. Dâ' ajunan sè molja, bâkto sareng kalèngghiyân abdhina ngatorè. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Saka'dinto mau'izah hasanah sè pon èatorraghi kalabân na'-na' tor samporna, moghâ sadhâjâna dhâddhiyâ tambâ èlmo pangaonèngan dâ' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Amin, amin, Allahumma amin. Tarètan sè saterrossèpon, èngghi ka'dinto pongkedden du'a sè bhâdhi èpimpin sareng ajunan sè molja Kiai Haji Musyafan Ma'mun, pengasuh Pondok Pesantren Al Hidayah Larangan Dâlem. Dâ' ajunan sè molja abdhina ngatorè. Saka'dinto aghidhân tarètan sè ampon kaator, malar moghâ sadhâjâ lalampa'an sè ampon èawali kalabân pamaosan Suratul Fatihah, tor èakhèrè kalabân pamaosan du'a, malar moghâ èkatarèma mongghu ajunanèpon Allah, saèngghâna kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kèngèng barokah jhughân syafaat Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, Allahumma amin. Tarètan tor bhâdhân, tarètan sè sami molja dâri abdhina mènangka parokè parokès. Abdhina nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tor kaangghuy nambâi rasa nikmat hidangan sè bhâdhi èatorraghi sareng Sohibul Hajat è malem mangkèn ka'dinto. Ngèrèng sami-sami pèyarsa'aghi sèttong duwâ' nomor lagu sè bhâdhi dihaturkan oleh Jam'iyah Shalawat Banjari Nurul Hikmah bersama salah satu vokalis handal profesional yang sudah melegenda lewat album Suara Merdunya dan juga sudah meledak di seantero Indonesia, hadir di Nuansa.